Dzisiaj odwiedzimy jeden z większych, o ile nawet nie największy sklep akwarystyczny w Polsce. Wybierając się tutaj, miałem dość duże oczekiwania wobec całego sklepu. Na ich stronie widziałem zdjęcia, gdzie całość prezentuje się naprawdę ciekawie. Ale wiadomo, że czasem tego typu zdjęcia mijają się z rzeczywistością. Nie ma co się dziwić, w końcu ma to być reklama sklepu skłaniająca do przyjścia tutaj. Od razu jednak powiem, żeby nie trzymać w napięciu, tym razem udało się i nie zawiodłem się. Oczywiście widziałem pewne minusy, o których powiem w trakcie filmu, ale ogólnie podsumowując, podobało mi się. Przedstawiony w filmie salon akwarystyczny to Discus Zoo. Mieści się on w Warszawie przy ulicy Radzimińskiej 153. Sklep nadał sobie miano największego sklepu akwarystycznego w Polsce. Zobaczcie sami i dajcie znać, czy byliście kiedyś w większym obiekcie w naszym kraju. Łączna pojemność wody we wszystkich zbiorników tutaj wynosi ponad 100 tysięcy litrów w tym budynku. Nie wiem, czy czasem kiedyś nie było to małe centrum handlowe. Zacznijmy od pomieszczeń znajdujących się na parterze. Praktycznie w każdej sali mamy tutaj coś innego. Lecimy najpierw do pomieszczenia po prawej. Są tutaj zbiorniki z rybami z Ameryki oraz Azji. Powiedziałbym, że najpopularniejsze w zbiornikach roślinnych. Oprócz różnorodnych gatunków ryb znajdziemy tu również dekoracje w postaci kamieni, skał czy też korzeni. Panuje tu pełna gama barw i kształtów, a zbiorniki zarówno standardowe, jak i ogromne, sporych rozmiarów. Sporo towaru i było oczywiście w czym wybierać. Co do ryb, bardzo duża ilość w sumie wszystkiego, bardzo dużo skalarów. Ujęcia m.in. z tego salonu użyłem do filmu z ciekawostkami na ich temat. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zobaczyć, to zapraszam, link pozostawię w opisie filmu. Zachęcam, bo warto. Nagrywając starałem się tak łapać ujęcia, żebyście mogli zobaczyć ceny sprzedawanych ryb. No bo tutaj w filmie niestety nie jestem w stanie Wam wymienić wszystkiego, za długo by to trwało. Były one oczywiście zróżnicowane od kilku złotych do kilkuset, w zależności oczywiście od gatunku. Parę razy przyłożyłem rękę do zbiornika, aby lepiej złapać skalę, choć widzę, że po nagraniach nie obrazuje to tego, tak jak to powinno być. W rozmowie ze sprzedawcą dowiedziałem się, że w dniu, gdy przyjechałem kręcić, to nie ma już tam za dużo ciekawych okazów, bo są dopiero przed dostawą. Niestety tylko w taki dzień miałem możliwość podjechać, a szkoda, bo ciekawy jestem ilości wszystkiego zaraz po dostawie. Bo zobaczcie, jak dużo tutaj wszystkiego jest, jak różnorodne są gatunki. Sklep funkcjonuje już od bardzo dawna. Pan sprzedający tutaj w tym dziale pracuje w nim od samego początku, czyli około 24 lat. Szmat czasu pewnie niejedno już widział w temacie akwarystyki. Sekcja Azji i Ameryki liczy sobie 177 zbiorników. Idziemy dalej, do kolejnego pomieszczenia. Po lewej stronie na wstępie jest pierwszy zbiornik ozdobny. Prosta, ale ładna aranżacja z łatwymi do utrzymania roślinami. Fajna propozycja dla osób początkujących. W środku rośliny, które nie przysporzą nikomu problemów, głównie anubiasy, z tyłu jakaś pelia i trochę kryptokoryny. A w środku pływa kilka platek, gupików i razborki. Następnie bardzo rzucający się w oczy ogromny zbiornik z roślinami na sprzedaż. A obok niego w zbiornikach głównie rośliny. Ale nie tylko, są tam również ci nietypowi mieszkańcy. Tak bym ich nazwał, bo rzadziej się ich spotyka niż ryby. Aksoloty, żabki, traszki, kraby, raki, no i już bardziej popularne krewetki. Aha, jeżeli jesteście do tej pory jeszcze ze mną i podoba Wam się film, nie zapomnijcie pozostawić łapki w górę. Miło mi będzie, jeżeli również zasubskrybujecie kanał. Mijając tą sekcję, wchodzimy już do królestwa ryb z wielkich jezior afrykańskich. Głównie Malawi i Tanganiki, ale czasem mogą się zdarzyć również i z Wiktorii. W sklepie jest możliwość złożenia zamówienia na konkretny gatunek, który nas interesuje. I tu również zbiorniki są zróżnicowane pod względem wielkości. Od standardowych po ogromne, mających nawet kilka tysięcy litrów. Zresztą ryby, które tutaj pływają w zbiornikach, są też zróżnicowane, bo zarówno maleńkie, jak i już dużych rozmiarów dorosłe. No i część zbiorników jest tutaj z rybami, gdzie ryby przechodzą kwarantannę, bądź też po prostu są leczone. Ryby z takich zbiorników oczywiście nie są sprzedawane. Dalej wchodząc na górę, na półpiętrze, ciekawy jest zbiornik powieszony na ścianie. Akwarium już raczej widziało swoje czasy świetności, bo ma dość zarysowane szkło
I na obudowie również widać działanie czasu, ale dalej ciekawie wygląda i chętnie się zatrzymałem, żeby je pooglądać. Na piętrze wykorzystano maksymalnie całą przestrzeń. Już w samym przedsionku, przed kolejnymi 2 pomieszczeniami, ustawiono regał z dużymi zbiornikami, w którym pływały głównie paletki w różnych odmianach. W zbiornikach tutaj u góry znajdziemy również ryby z Ameryki Południowej. Wejdźmy najpierw na lewo, bo są tutaj ryby z gatunku, który szczególnie sobie upodobałem. Pomieszczenie trochę przypominające magazyn i przez chwilę zastanawiałem się nawet, czy w ogóle można tam wchodzić. Pewnie przez te przygaszone światło. W pomieszczeniu było dość ciemno. Pod ścianami regały z rybami, a na środku różnego rodzaju zbiorniki na sprzedaż. Od samych szkieł po gotowe zestawy różnych firm. Szczególnie spodobał mi się regał z gupikami. Pływała tam bardzo ciekawa odmiana, nazwana jako gupik polski XXL. I rzeczywiście gupiki były ogromne, dawno nie widziałem tak dużych. Zresztą u siebie na co dzień mam maleńkie enderki, które samice dorównywały wielkością nawet mieczykowi. W pozostałych zbiornikach sporo paletek oraz jakieś pielęgniczki. No i przejdźmy do ostatniego pomieszczenia na górze. Tutaj znajduje się głównie sprzęt do zbiorników. Grzałki, filtry, oświetlenie, nawozy i cały tego typu asortyment. Wszystko, co może się przydać do założenia, bądź też utrzymania zbiornika. Znajduje się tam również kilka ładnych, zaaranżowanych zbiorników roślinnych. Ciekawą propozycją było dla mnie to akwarium ze świecącymi rybkami. Wiem, że to temat bardzo kontrowersyjny, z ingerencją w higienę. Jednak staram się patrzeć na to, ile takie coś może przynieść korzyści. I fakt, że duża część tych ryb już taka się po prostu rodzi, bo te świecące kolorki są już przekazywane przez rodziców następnym pokoleniom. Zbiornik taki jak ten może być doskonałym rozwiązaniem w przypadku różnych terapii. Dzieciaki uwielbiają akwaria i rybki, a oglądając jeszcze takie coś, już zupełnie odpływają wodzą wyobraźni. Myślę, że ustawiając taki zbiornik na przykład w szpitalu, przyniesie to ogromną ilość korzyści. Niestety, ale kiedy jednego razu byłem zmuszony udać się ze swoim synem do szpitala, to było tam właśnie akwarium. Wszystkie znudzone czekaniem dzieciaki oglądały pływające tam ryby i naprawdę przynosiło to im dużo radości w tej ich chorobie. Przy okazji dziękuję moim patronom za wsparcie. Dzięki Wam jestem w stanie realizować na przykład takie materiały. Pozostałe 2 zbiorniki roślinne były sporych rozmiarów. Większy o pojemności 370 litrów i mniejszy około 170, jak dobrze pamiętam. Podobnie jak w przypadku zbiorników na dole, na aranżacje nieprzesadzone, delikatne, w większości z łatwymi w utrzymaniu roślinami. Mikrozera, kryptokoryny oraz mchy. Z tego pomieszczenia nie mam za dużo ujęć, bo nie było za bardzo jak kręcić. Praktycznie cały czas ktoś tam był, a nie chciałem nikogo nagrywać. Sklep naprawdę duży, ciekawy. Dla osób zakładających zbiornik myślę, że da się tutaj bez problemu wybrać coś dla siebie. Przy mnie kupował jeden klient obsadę do dość sporego zbiornika i spodobało mi się, że w pewnym momencie usłyszał od sprzedającego, że już tych ryb tam wystarczy. I w przypadku kilku gatunków powiedział, że nie sprzeda w takiej konfiguracji, bo się pozjadają wzajemnie, za co bardzo duży plus. Sklep jest największym sklepem akwarystycznym, w jakim byłem do tej pory. Mówię oczywiście o sklepie, a nie o hurtowni. Ale jestem ciekaw, czy Wy znacie coś większego. Dajcie znać, czy byliście większym od tego. I przy okazji, jeśli jesteście właścicielem jakiejś ciekawej hodowli, bądź też sklepu i chcielibyście, abym Was odwiedził, dajcie znać. Chętnie podjadę i nagram materiał. Jeśli macie jakieś ciekawe akwarium u siebie w domu i chcielibyście się również nim podzielić, też dajcie znać. W najbliższym czasie kolejny film z mojego następnego wypadu. W tym to tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kanał, gdzie znajdziecie więcej ciekawych materiałów akwarystycznych.